Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Хъайтарты уынджы кӕрон арӕзтцӕуӕг бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй сӕ иу. Адӕмон инструментты ансамбль пълан кӕны йӕ репертуар ноджы фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Ныр та уал музыканттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц фестивальмӕ. Зал йемыдзаг уӕд сценӕмӕкӕсджытӕй. Байгом ног театралон сезон. Президент Бибылты Анатолий йӕ къух бафыста къорд барамындыл. Йӕ куысты бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд паддзахадон телерадиокомпани Иры директор Зӕгъойты Радмила Филиппы чызг ӕмӕ йӕ бынатмӕ нысангонд ӕрцыд Чилӕхсаты Георгий Георгийы фырт. Йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд газет Хурзӕрин-ы сӕйраг редактор Цгъойты Арина Климентийы чызг ӕмӕ йӕ бынатмӕ нысангонд ӕрцыд Биазырты Роланд Данилы фырт. Йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд газет Южная Осетия-йы сӕйраг редактор Хъуылымбегты Роберт Петры фырт ӕмӕ йӕ бынатмӕ нысангонд ӕрцыд Чилӕхсаты Александр Вилены фырт. Йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд информацион агентад РЭС-ы сӕйраг редактор Джиоты Алла Алексийы чызг ӕмӕ йӕ бынатмӕ нысангонд ӕрцыд Уазӕгты Юрий Павелы фырт. Афтӕ ма президенты указмӕ гӕсгӕ куысты бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдары хӕдивӕг Джусойты Нелли Къурфилы чызг ӕмӕ йӕ бынатмӕ нысангонд ӕрцыд Плиты Михаил Владимиры фырт, кӕцы ныронг куыста президенты администрацийы информацион-аналитикон управленийы сӕргълӕууӕгӕй. Президенты барамынмӕ гӕсгӕ экологион, технологион ӕмӕ арӕзтӕдтӕм цӕстдарды комитеты сӕрдарӕй нысангонд ӕрцыд Къуылыхты Таймураз Иваны фырт. Ныры онг ацы комитеты сӕрдары хӕстӕ хӕст кодта Гӕззаты Алена Виталийы чызг. Барамындтӕ сӕ тыхы бацыдысты сӕ бафыстӕй фӕстӕмӕ. Ныртан дӕр темӕтӕм. Ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Хъайтарты уынджы кӕрон цы дыууӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзт цӕуынц, уыдонӕй сӕ иу. Уый фӕстӕ та кусджытӕ иуылдӕр архайдзысты иннӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзтадыл. Ацы арӕзтадон объекты уыд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Хъайтарты уынджы кӕрон цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуы, уыдонӕн майы мӕйы райдианӕй сӕ арӕзтадыл кусы СТМ Юг. Уымӕй размӕ та дзы арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кодта ӕндӕр фирмӕ. Фӕлӕ аразджытӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй кӕй нӕ куыстой, уый тыххӕй объект лӕвӕрд ӕрцыд СТМ Югмӕ. Уыдон кӕд ацы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ӕрдӕгарӕзтӕй райстой, уӕддӕр сын ныридӕгӕн дзӕвгар саразын бантыст, байсӕрстой сӕ фатертӕм бауагътой электрон рухс, ӕвӕрд ӕрцыдысты фатертӕм бахизӕнты дуӕрттӕ дӕр. Аразджытӕ ма архайынц газификаци ӕмӕ коммуникацион куыстытӕ ӕххӕст кӕныныл дӕр. Мы уже где-то в каких-то секциях приступаем уже к окончательному завершению. То есть, допустим, вот в первой секции у нас уже закончилась штукатурка, электрика, уже малярные работы, гипсокартонные работы, естественно, отопление, все параллельно делается отопление, вентиляция, канализация. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты арӕзтадыл кусы 200 адӕймаджы. Уыдонӕн сӕ фӕндзай процент сты бынӕттон цӕрджытӕ. Прораб Тускъаты Марат банысан кодта, зӕгъгӕ, бынӕттон адӕм сӕм бӕргӕ фылдӕр кусид, фӕлӕ сӕ арӕх бахъӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы регионтӕй профилон специалисттӕ ӕрхонын, уымӕн ӕмӕ бынаты нӕй цы специалисттӕ сӕ бахъӕуы, ахӕмтӕ. Куыстыты темтӕ ӕххӕст цӕуынц активонӕй, ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы аразджытӕ фӕнд кӕнынц 125 фатеры эксплуатацимӕ раттын. Уый фӕстӕ ма эксплуатацимӕ ратдзысты иннӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты дӕр. Естественно, с благоустройством все будет ограждено. Строительные работы, которые мы будем продолжать во второй позиции, назовем ее так, это первая позиция, которая сдается в этом году, а на второй позиции 5, еще 5 подъездов. Естественно, они будут от строительной, ну, от площадки, которую мы сдадим первую, они будут ограждены. Будут сделаны благоустройства, то есть люди полностью, в полной мере получат все удобства, которые должны сопутствовать. То есть это будет и подъездная дорога, и благоустройство перед подъездами, естественно, и ну, все, все, в общем, все как должно быть. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй 55 сты иугай хатӕнонтӕ, 35 дыгай хатӕнонтӕ, 30 та ӕртыгӕйттӕ ӕмӕ фондз та цыппӕргай хатӕнонтӕ. Тускъаты Марат банысан кодта, арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕй цӕуынц афоныл. Арӕх-иу дам-думтӕ цыд, ома фатертӕн сӕ цӕрдтӕ сты ныллӕг ӕмӕ нормӕтӕн дзуапп нӕ дӕттынц, фӕлӕ уый раст нӕу. Цӕрдтӕн сӕ фӕтӕнтӕ сты дыгай метртӕ ӕмӕ 80 сантиметртӕ. Насчет низких потолков, я хочу сказать, там ничего такого прям плохого нету. Там их, они, во-первых, не низкие, их не надо называть низкими. Стандарты выдержаны. А то, что идут балки, мы их облагораживаем. И там можно будет даже наоборот, вот, по моему мнению, как строителя, я думаю, можно будет очень много дизайнерских решений предпринять с этими балками. То есть где-то можно будет сделать гардероб в европейском стиле, хотя мы к Европе не стремимся, но все равно, да. Но очень-очень грамотно можно будет все вот какие-то, можно, кому-то они кажутся вот, ну, недостатками, но мы сможем их очень красиво обыграть. У нас строительство ну, металлоконструкции. Они состоят из балок, из колонн. И у нас просто вариантов не было. Мы не сами их ставили. Это по проекту. Проект был утвержден. Мы от себя ничего не добавляли, поэтому как мы проект встретили, так и продолжаем соответствовать проекту и работать. Аразджытӕ сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайынц ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ дӕр гъӕдджынӕй бакӕнын. Отаты Алена, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Уазӕлтты ӕрбалӕудмӕ ӕрдзон газ цы паддзахадон куыстуӕттӕ ӕмӕ ахуырадон объектты нӕй, уыдон ифтонг ӕрцӕудзысты сугӕй. Уый тыххӕй кусы хъӕды хӕдзарады управлени. Йӕ архайды тыххӕй у Тыбылты Эльвирӕ репортаж. Хъӕды хӕдзарады управлени дарддӕр дӕр уадзы хъармгӕнӕн сезонмӕ сугтӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй мадзӕлттӕ. Ведомствойы кусджыты раз фыццаг рады дӕр лӕууы хӕс скъолайы агъоммӕйы ахуыры ӕмӕ иумиаг ахуырадон уагдӕтты сугӕй сифтонг кӕнын. Ахуырады министрад ӕрвылаз дӕр бавдисы номхыгъд, ацы аз ахӕм уагдӕтты нымӕц фӕкъаддӕр. Тугы отопление фӕфылдӕр кодтой ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз у ӕмӕ это фӕцъусдӕр сугы поставкӕтӕ фӕцъусдӕр кодтам. Ӕмӕ нын скъолатӕ цыдӕриддӕр уыдис, кӕй цыдӕриддӕр скъолатӕм уыдис, уыдон уже ифтонггонд сты сугӕй. Кецӕн маджы кӕмдӕрты ис, мӕнӕ Хъемулта скъолайы маджы ис, кецӕн кецӕн иу 5 километр маджы ис баласинаг, иннӕтӕ иуылдӕр сты скъолатӕ. Ӕмӕ ма Ленигоры та ис дошкольный учреждениетӕ, детсадтӕ ӕмӕ уыдон дӕр ома хизы тугы хъармдзинадмӕ. Ӕмӕ нын уыдон дӕр сӕхи курдиатмӕ гӕсгӕ сӕ фӕлӕудзыстӕм. Уагдӕттӕн суг ӕрцӕттӕ кӕныны куыст ӕххӕст кӕны управленийы дӕлбаруӕвӕг паддзахадон унитарон куыстуат «Югослеспромхоз». Ахуырадон уагдӕттӕй дарддӕр ма ведомство суг ӕрцӕттӕ кӕны ӕндӕр организацитӕн дӕр, зӕгъӕм, Хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ ӕндӕр паддзахадон организацитӕн. Министерство обороны дӕр ис, МВД дӕр. Мӕ уым дӕр остытӕ джи кӕмдӕриддӕр ис, мӕ джи кӕм хъӕу хъӕуджинад, уыдон ӕмжи ластысты. Ластысты, фӕлӕ ма не довозтӕй баласинӕгтӕ ма джи ис, мӕ хӕвдон, мӕ мӕн фӕнды зӕгъын, абоны бон йӕ боны алчидӕр уже куы бахъӕуы, уӕд сорт кӕна ӕмӕ схъом кӕна йӕ учреждение. Сугӕй ма ифтонг цӕуынц социалон ӕгъдауӕй хъахъхъӕд чи нӕ цӕуы, уыцы категорийы ӕмбӕстӕгтӕ. Уыдон номхыгъдтӕ бавдисы Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитет йӕ куысты фӕлгӕтты. Красный Крест ӕрдӕгинӕн ис заявка, ӕмӕ уыдон дӕр уже сты ифтонггонд, ӕрмӕст ма ис 50 кубометр баласинаг. 400 ӕмӕ ноджы 50 кубометр ис баласинаг, иннӕтӕ сты ифтонггонд. Мӕ уыдон дӕр уже мӕнӕ хус ӕмӕ заявкӕтӕ нӕм рӕгмӕ радтой, мӕ уый тыххӕй рафонмӕ уже иууылдӕр бынат уыдаиккой. Паддзахадон уагдӕттӕ ӕмӕ социалон ӕгъдауӕй хъахъхъӕд чи нӕ цӕуы, ахӕм категорийы ӕмбӕстӕгты сугӕй сифтонг кӕныны мадзӕлттӕ фӕуыдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Тыбылты Эльвира, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Горӕт Цхинвалы администраци расидт конкурс хуыздӕр эскизон проект равзарыны фӕдыл, кӕцы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн горӕтмӕ бахизӕны цӕгатфарс. Эскизтӕ бадӕттыны ӕмгъуыд фӕцис ӕмӕ горӕты администраци цӕттӕ уыдысты хуыздӕры равзарынмӕ. Фӕлӕ горӕты администрацийы пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ эскизтӕ бадӕттыны ӕмгъуыд адарддӕр ӕрцыд ноябры мӕймӕ, республикӕйы ӕмбӕстӕгты куырдиӕттӕм гӕсгӕ. Конкурсы хайад райсын йӕ бон у архитектурӕ ӕмӕ дизайны куыст чи кӕны, ахӕм адӕймӕгтӕн. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ конкурсы уагӕвӕрдтӕй сӕ иу кӕй у, проект ӕнӕмӕнгӕйдӕр национ стилы арӕзт кӕй хъуамӕ ӕрцӕуа, уый. Конкурсы уӕлахиздзауӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕхцайы преми. Цхинвалы администрацийы цур адӕмон инструментты ансамблӕн ӕрӕджы лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон статус. Музыканттӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй сӕ хъӕуы кусын ноджы стырдӕр бӕрндзинадимӕ, план кӕнынц сӕ репертуар ноджы фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Ансамблы къухдариуӕгадимӕ ныхас кодта Козаты Дзерассӕ. Горӕт Цхинвалы администрацийы цур адӕмон инструментты оркестр айзӕлдӕн лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон оркестры ном. Коллектив йӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Нинаимӕ стыр цинимӕ сӕмбӕлдысты ацы хабарыл. Я хочу выразить огромную благодарность президенту республики Бибилову Анатолию Ильичу за поддержку, за понимание, за то, что он услышал нас и за то, что он доверил нам такое высокое звание. За все Вайжане, естественно, хочу выразить огромную благодарность. И хочу сказать огромнейшую благодарность администрации города, которые все 20 лет были возле нас, были рядом с нами, всегда нас поддерживали, всегда нам помогали во всем. Поздравляю наш оркестр с присвоением таким государственным статусом. Желаем успехов в дальнейшем, чтобы в работе у них появилось еще больше желания, и чтобы у нас был зритель. Наш зритель вообще цхинвальский суперзритель, потому что они очень хорошо воспринимают наш оркестр, наши произведения. Ныридӕгӕн оркестр йӕхи цӕттӕ кӕны Галаты Барисы номыл фестивальмӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн октябры мӕйы Цӕгат Ирыстоны. Мы специально по этому поводу приготовили произведение, готовимся, учим. Оркестры къухдариуӕгад фӕнд кӕны репертуар ног музыкалон номертӕй фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Нинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон архайынц зындгонд ирон музыкантты ӕмвӕзадыл цӕгъдын. Хайад фӕисынц алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ фестивальты Хуссар Ирыстонӕн ӕддейӕ дӕр айзӕлд фӕтырны нӕ бӕстӕйы аккагӕй равдисыныл. Кӕцы музыкалон инструменттӕ ӕмӕ сценӕйон уӕлӕдарӕсимӕ цухдзинадимӕ проблемӕтӕ ис, уӕддӕр. Фӕлӕ ацы хъуыддагмӕ нӕ кӕсгӕйӕ музыканттӕ архайынц, цӕмӕй алы хатт дӕр сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕной. Есть музыкальные композиции, которые на слуху. Мы ищем ноты, я делаю переложения для нашего оркестра. Ну, также, конечно, оркестранты тоже вносят свою лепту, свои предложения, какое бы произведение им хотелось бы выучить, сыграть. Осетинский больше, особенно песни, зажигательные песни. Оркестры бирӕ азты чи фӕкуыста, уыцы зындгонд музыкантты рӕнхъыты фӕфылдӕр сты ӕвзонг курдиатджын музыканттӕй. Уалыты Нинӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр архайдзысты, цӕмӕй фӕфылдӕр кӕной музыкантты нымӕц. Хотелось больше и больше развиваться и как вокалистов, так и оркестрантов, конечно. Нехватка. Вот обычно на концерт я приглашаю Валерия Кабулова. Огромное ему спасибо, кстати, потому что он нас всегда поддерживает, барабанщик. И даулиста Габараева Афанасий. Они с нами не работают, но всегда нам помогают, всегда. В новом статусе мы ждем и обновления музыкантов в том плане, что если нам дадут штаты, то я хочу расширить оркестр, пригласить вокалистов, таких как Сланова Цамаз, таких как Суслан Хасиев. Я хочу, чтобы они работали вместе с нами и рядом с нами. И многих-многих музыкантов, всех не назовешь. Ну, я думаю, что поддержка будет. Паддзахадон статус коллективӕн лӕвӕрд ӕрцыд национ культурӕйы райрӕзты хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ аивады фадыджы стыр ӕнтыстыты тыххӕй. Оркестры музыканттӕ куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ уыдон дарддӕр дӕр кусдзысты, цӕмӕй рухс кӕной сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ ӕмӕ аккагӕй ӕвдисой паддзахад Аланийы. Козаты Дзерассӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Республикӕйы райдыдта ног театралон сезон. Паддзахадон драмон театр фыццаг равдыста спектакль «Хъӕд». Спектакльмӕ бакаст президент Бибылты Анатолий дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта залмӕ ӕрбацӕуджытӕн. Паддзахадон драмон театры райдыдтаstӕм театралон сезон. Александр Островский пьесӕ «Лес»-мӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектаклы премьерӕйӕ. Сывӕрдта мӕскуыйаг ӕвзонг режиссер Андрей Цесарук. Уымӕн спектакль сывӕрынӕн уыд цъус рӕстӕг, фӕлӕ уӕддӕр театры труппӕимӕ бакодтой стыр куыст. Того эффекта, который мы хотели, мы достигли благодаря тому, что сегодня мы сыграли Островского, благодаря тому, что это была классика, русская классика, и оно не очень часто идет на осетинской сцене у нас, именно в нашем театре. Но мы будем это практиковать, потому что русская классика – это основа, можно сказать, той национальной драматургии, которую мы сегодня играем на нашей сцене. Что хочется сказать? Хочется сказать спасибо режиссеру спектакля Андрею Цесаруку, который сегодня не смог приехать на спектакль, и художнику Аматоне Анне, который оформлял этот спектакль. И благодаря им мы увидели совершенно новое решение спектакля, которое вы были сами свидетелями этого всего. А так, что хочу сказать, что мы открыли новый сезон, 86-й сезон. Дорогие мои зрители, приглашаю в театр, приходите к нам всегда, и мы будем рады вас встречать. Спектакль лес у трагикомедий. Актерты сӕйраг хӕс уыд ӕхсӕнады алы ӕмвӕзады адӕмы цард равдисын. Хъӕзныджытӕ сӕ финансон уавӕрӕй пайдагӕнгӕ куыд архайынц хуымӕтӕг адӕмты хъысмӕтыл ӕндавын. Цы ми кусыс, дӕ зонд фӕцыд? Бахатыр кӕн, бахатыр кӕн. Герцогинӕй фӕрсӕн цӕмӕй кӕныс, мӕ рӕсугъд ӕхсинаг? Ӕнӕхъуаджы мӕ цӕмӕн ӕмбарыс? Ӕз дӕр адӕймаг дӕн, уды мидӕг дӕн. Хъусут мӕм, хъусут, ӕнӕхъуазгӕ дын зӕгъын, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуыс? Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуын, нӕ цӕуын, уый мӕнӕн уӕлдай нӕу. Фӕлӕ хъуаджы мӕ цӕмӕн ӕмбарыс? Спектакль ӕвӕрӕг режиссер Андрей Цесарукы хъуыдытӕй сӕ иу уыд актерты хъазт залы сценӕмӕкӕсджытӕм ӕввахсдӕр бынаты ӕххӕст кӕнын. Ӕдзух хӕзгулы базыдтам, фӕлӕ ма уый фӕстӕ фӕдӕ. Уый фӕстӕ ӕз комик сдӕн. Фӕлӕ комиктӕ гӕрз бирӕ сты, гӕр. Мӕнӕ чиновниктӕ, афицертӕ, университеты ахуыргонд адӕм, се ппӕт дӕр скомиктӕ сты ӕмӕ размӕ бырсынц, мӕ мӕ къӕбӕрмӕ хъуырӕй фелвӕстой. Ӕз дӕр ма уый зыдтон ӕмӕ суфлерӕй ныллӕууыдтӕн. Спектаклы премьерӕмӕ ӕрбахуыдтой президент Бибылты Анатолий дӕр. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта театры коллективӕн, сӕвӕртӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ ӕппӕт ацы азты Хуссар Ирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕн дарддӕр дӕр кӕй лӕггад кӕнынц, уый тыххӕй. Ныр дӕр та сӕ архайдӕр радон хатт исы баппӕрстой сценӕмӕкӕсджыты. Алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнын, нӕ театры ног сезон кӕй райдыдта, уый тыххӕй. Бакастыстӕм ӕмӕ мӕнӕн, ӕвӕццӕгӕн, куыд алкӕмӕн, ам чи бады, уыдонӕн афтӕджы сӕйраг хъуыды уыдис Ӕри-ма, сырдтӕ ма уӕм, фӕлӕ уӕм адӕм. Сыгъдӕгдзинад чи ис, уый сыгъдӕгӕй исӕм, ӕмӕ чъизидзинад чи ис, уымӕ та ввахс ма сӕм. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, символикон ӕгъдау у, ӕмӕ мӕнӕ ног актрисӕйӕ зӕронд актеры онг рамбырд цӕмӕй нын рӕсугъд изӕр балӕвар кӕной, рӕсугъд хъазтын фенын кӕной ӕмӕ райгондӕй мӕн ашы залӕй арсӕм. Премьерӕйы фӕстӕ адӕм кӕрӕдзийӕн арфӕ кодтой сезоны байгомы тыххӕй. Ӕппӕт арфӕтӕ дӕр уыдысты, цӕмӕй радон сезон ӕмӕ ног премьерӕ уагъд ӕрцӕуой ног арӕзт паддзахадон драмон театры бӕстыхайы. В очередной раз наши замечательные, талантливые актеры обрадовали наших зрителей, зрителей Южной Осетии, таким блестящим, блестящей работой. Наши актеры замечательные, просто слов нету, потому что мы все просто под впечатлением большим. Огромное им большое спасибо. Тыбылты Эльвира, Цоциты Марианна, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ у спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссар Ирыстойнаг теннисисткӕ Елбачиты Иринӕ ӕввахс рӕстӕджы хайад райсдзӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Иринӕ архайдзӕн командон ерысты. Уый хъахъхъӕндзӕн Мӕскуыйаг клуб Покровкайы спортивон кад. Уый тыххӕй хъусын кӕны стъолы теннисӕй паддзахад Аланийы ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг тренер Джиоты Мириан. Ныртӕккӕ Иринӕ у хорз цӕттӕ. Августы кӕрон уый хайад райста Абхазы уагъдцӕуӕг дунеон турниры, стӕй та Кавказы Кубок рамбулыны ерысты. Уый йын фӕахъаз йӕ цӕттӕдзинадӕн. Йӕ командӕйы нымад у иууыл тыхджындӕр теннисисткӕйыл, банысан кодта Джиоты Мириан. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕ дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та авд. Дзауы районы асӕст, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 8, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ асӕст, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 7, райсомӕй уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы асӕст, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕ асӕст, бонӕй 12 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 8. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.